Και οι λεπτομέρειες και η ομαδική συνεργασία θα βοηθήσουν τις ομάδες και γι' αυτό θα μιλήσουμε σήμερα. Και πρέπει να έχετε στο μυαλό σας ότι αυτά που βλέπετε εδώ δεν τα κάνουμε κάθε μέρα, δεν τα κάνουμε όλα κάθε μέρα. Είναι μια διαδικασία την οποία χτίζουμε και χρησιμοποιούμε διαφορετικά πράγματα κάθε μέρα. Θα δείξουμε τώρα μια άσκηση που χρησιμοποιήσει ο coach Bobby Knight. Everybody else half court. You're right here. And how we would do it. Put the ball down right here. How we would start it. Πώς θα ξεκινούσαμε. Και αυτή είναι μια άσκηση. Και στο κολέγιο της Ιντιάνα με αυτόν τον τρόπο μαθαίνεις να κάνεις box out. Το κλειδί είναι να κρατήσεις τον επιθετικό παίχτη μακριά από την μπάλα. Το κάνουμε αυτό για 20 δευτερόλεπτα. Έχεις 20 δευτερόλεπτα για να τον κρατήσεις μακριά από την μπάλα. Και δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα χέρια σου. Και αυτός δεν μπορεί να περάσει από πάνω σου. Πρέπει να κινηθεί δεξιά ή αριστερά. Αν ο επιθετικός παίκτης ακουμπήσει την μπάλα, τότε έρχεται επόμενος παίκτης για άμυνα. Ο επόμενος στη γραμμή. Δεν πρέπει να την ακουμπήσει την μπάλα. Μην τον αφήσεις. Ωραία. Δεν μπορείς να τον τραβάς. Λοιπόν, αυτό δεν είναι καλός ο επιθετικός παίκτης. Και κάποια παιδιά δεν ξέρουν πώς να κάνουν block out και αν αυτό την άσκηση την κάνετε μια φορά τη βδομάδα θα βοηθήσετε τους παίκτες να καταλάβουν τι πρέπει να κάνουν στο block out. 2 παιχνίδια στη σειρά και κέρδισαν το πρωτάθλημα. Και ο Ντιό ήταν καταλυτικός στο θέμα επιθετικό rebound απέναντι στο Chris Bosh. Και σε κάθε shoot πήγαινε στο επιθετικό rebound χωρίς block out. Τώρα κάνουμε το ίδιο 2-2 και αυτό γίνεται με λιγότερο χρόνο. Αυτό το κάνουμε 10 δευτερόλεπτα. Αυτό τους διδάσκει ομαδική προσπάθεια και ότι πρέπει να κρατήσουμε τους επιθετικούς μακριά από την μπάλα. Αλλάζουμε ρόλους και κάνουμε το ίδιο. Now you don't want to do it too long because then they'll start running, bumping heads and running. But you only do it for 10 seconds. Για 10 δευτερόλεπτα είναι αρκετό. Δεν θέλετε να το κάνετε περισσότερο. No, just two. Now, so now we start. We got the ball on the floor. Ball on the floor, learning how to block out and move. Now. This is the next thing. You're at the 3-point line. He's at the free throw line. We want to teach. Τώρα το επόμενο. Θέλουμε να διδάξουμε τα βασικά. Κάθε φορά που κάποιος σουτάρει, οι αμυντικοί παίχτες πρέπει να φωνάξουν shoot και να πάνε να κάνουν block out. Πώς θα διδάσκεις? Βάζεις τον πύχη σου στο στήθος του και με reverse pivot αποκτάς επαφή και τον κρατάς μακριά την μπάλα. Πρέπει να χρησιμοποιήσεις τον πύχη και να πας πάνω του και να τον κρατήσεις μακριά από την μπάλα. Δυνατά.
Now block them out. Now next time, you move a little bit. You try to get around it. Here it goes. Now try to get it. Now you try to get it this time. Προσπάθησε να την πάρεις, λέει στον επιθετικό παίχτη. Good. Just a little stuff like that. Just the basic fundamentals of how we teach. And then we get. Αυτά είναι τα βασικά και ο τρόπος που τα διδάσκουμε. Και μετά πάμε στο ένας εναντίον ενός. Κάθε κίτρινος πρέπει να κάνει block out μία φορά. Κάθε φορά που η επίθεση παίρνει επιθετικό rebound παίρνει ένα πόντο και αν βάλει καλάθι παίρνει άλλον ένα. Και κρατάμε σκορ. Αυτό διδάσκει και τους παίκτες σας να πηγαίνουν στα επιθετικά rebound και να τελειώνουν τις φάσεις. Αυτός εκεί τον ώρα να γελάει, να δω ποιον θα μαρκάρει μετά. Εσύ όλοι θα φωνάξετε shoot, η κίτρινη. Ένας πόντος για τους κίτρινους. Πάμε η επόμενη. Τέσσερις πόντους για τους για τους μαύρους. 4-1. Άμα το βάλω δεν μετράει φάση. Πάμε ξανά. Δύο πόντοι για τους κίτρινους. Οι μαύροι κερδίζουν 2 πόντους σε rebound επιθετικό και άλλους 2 πόντους αν βάλουν καλάθι. Αυτό δεν μετράει, λάθος μου. Ξανά. 4-3. Οι μαύροι. Παίξε ανταγωνιστικά, λέει στους παίκτες. Παίξε για να κερδίσετε. Θέλουμε τα rebound μέσα στο γήπεδο. Αυτή η φάση δεν μετράει. Δεν θέλουμε να βγει μπάλα έξω. Και τους διδάσκουμε να κρατάνε την μπάλα εντός παιδιάς, τους αμυντικούς. Σαν προπονητής θα τους πιέσω να τρέξουν και να πάρουν την μπάλα. Πρέπει να τους πιέσετε σε αυτή την άσκηση. 6 για τους μαύρους. 6-4 για τους μαύρους. Παίζουμε στα 10. Η επόμενη. There it goes. 4-6 black. 6-4 για τους μαύρους. Nothing. Gotta be in bounds. Go again. Has to be in bounds. Go. Chase it. Good. Now 6-5. Gotta go to 10. Going to 10. Παίζουμε στα 10. 6-5, black, here it goes. Whip. So now it's 6-8. I mean 8-5. You got offensive rebound. 8-5. New group. 8-5 για τους μαύρους. Αν πάρουν οι μαύροι επιθετικό rebound τώρα κερδίσανε. Και οι κίτρινοι θα τρέξουν. Είναι out, δεν μετράει.
Stay in bounds. You gotta stay in bounds. Πρέπει να μείνεις μέσα στο γήπεδο. Defense, stay in bounds. Good, good. 8-6, let's go. 8-6. Πάμε. 8-6. Go. 8-7, good. 8-7. 8-8, good. 8-8. Rose made a comeback. 8-8. If he gets offensive rebound, they win. You stay. You're still on. If he gets a rebound, they win. You guys got to run. Go. Αν οι μαύροι πάρουν rebound, κερδίζουν και εκείνοι θα τρέξουν. Out of bounds. Out of bounds. Gotta be inbounds. Η μπάλα πρέπει να μείνει μέσα στο γήπεδο. Out of bounds. This is important. You gotta make them fight for it. Πρέπει να τους κάνετε να παλέψουν για την μπάλα. Hey, clap. Let's go, get them out. Clap. Χειροκροτήστε τους Go get it. και βοηθήστε τους να προσπαθήσουν. Out of bounds. Out. Good. Good. Still gotta go. Somebody's gotta get it. Game point. Κάποιος πρέπει να πάρει την μπάλα. Αν οι μαύροι πάρουν το rebound θα κερδίσουν. Good. 9-8. Go. One more. 9-8 η κίτρινη. Who wants it? Gold gets it, they win. If black gets it, they win. They got 5 touches. 1, 2, 3, 4, 5. Loser. 5 φορές πάνω κάτω θα κάνουν οι χαμένοι. Όποιος πάρει το rebound κερδίζει. Good. 10. Good. Good job. Gold wins. Black. Οι μαύροι τρέχουν. No. You're good. Now. Όχι, εντάξει, είστε καλοί. Now that was competitive. Those last couple. Ένας εναντίον ενός, ανταγωνιστική άσκηση και αυτό θέλετε να κάνετε μετά την δασκαλία των βασικών. Και μετά πάμε σε 2-2. Blacks on. There you go. Right here. 1 foot in. 1 foot in. Now, we try to make it harder now. We're going to still do. Τώρα προσπαθούμε να το κάνουμε πιο δύσκολο με τις ίδιες, Rebound 2 points. με την ίδια διαδικασία όσον αφορά τους πόντους. Now, the difference is Ένας πόντος στην άμυνα για rebound και 2 πόντοι για επιθετικό rebound και για καλάθι. switching. So, Ποια είναι η διαφορά τώρα? one of you got to go over. Κάνουμε αλλαγή block out, αλλαγή παιχτών. Go him. You got to get him. Μόλις γίνει shoot, αλλάζετε παίχτες και κάνετε block out. Let's go. Shoot. Go. Go. Yes. Just like. But you got to Ωραία. talk. Who's going? Πρέπει να μιλήσετε όμως. Ποιος πάει πάνω και ποιος πάει από κάτω. All right. You got it. And this drill is fun because now Και αυτή η άσκηση έχει πλάκα. these guys have the advantage. Γιατί οι κίτρινοι έχουν πλεονέκτημα. They should win. Κανονικά οι κίτρινοι πρέπει να κερδίσουν. And you compete. Αλλά αν η άμυνα δουλέψει σκληρά, τότε θα μπορέσει να ανταπεξέλθει. One. Good. Ένας πόντος για τους Next up. μαύρους. Come on. Let's go. Hurry up. Πάμε η επόμενη. It's 1-0. Black. Here it goes. Break. 2-1. Gold. 2-1. Gold. New black on D. 2-1 η κίτρινη. Back on D. Go. You know, this didn't count. Get back. He just ran in there. He didn't block out. So if the ball goes over his head, who would have got it? Αυτό δεν μετράει γιατί Same way. You got to go. ο μαύρος απλά πήγε στην μπάλα, δεν έκανε καθόλου block Got to out. go to him. Πρέπει να πας πάνω του. Good. 2-2. 2 όλα. 2-2. Let's go. Black in. Go get the rebound. Go get it. Κίτρινη πηγαίνετε δυνατά στο rebound. Good. Good block out.
Next group, next black end. 2-2 is the score. Let's go. Two to two. 2-2. We're again, went in. Two to two. Good, good. 3-2 black. 3-2 black, let's go. 3-2 μαύρη. Good. 4-2 black. 4-2 μαύρη. We're going to do it for real running this time to make them pay. We're going to run for real. Loser has to run for real this Οι time. χαμένοι θα τρέξουν. Liven it up. Αυτή την άσκηση θα το κάνουμε το τρέξιμο για να τους δώσουμε μεγαλύτερο κίνητρο. Go, 4 up. 4 όλα. Oh, another offensive rebound. 6. 6 για τους κίτρινους. Foul. So you let them, if they get an offensive rebound, you keep letting them get it because it rewards the offense too. So now, άρα όταν παίρνουν συνεχόμενα επιθετικά rebound, εσείς αφήνετε την άσκηση να συνεχιστεί, γιατί η επιθετική ομάδα παίρνει πόντους κυνηγώντας την μπάλα. Here it goes. Good. 6-5, black. 6-5 goals winning. 6-5 goals. 6-5 η μαύρη. Good. 6 up. Tie game. Who's going to win? 6 όλα. 6-5 ήταν η κίτρινη. Συγγνώμη. 6-6. 6 όλα. Good. 7-6 black. 7-6 μαύρη. Let's go. Seven to 6. Good chase. 8-6 black. 8-6 μαύρη. Come on, let's go. 8-6. Got to get offensive rebound. Get offensive rebound. Good. 9 is good, black. 9-6. They're good to 9-6 win. μαύρη. You got to get a rebound and score. 9-6. Black. If they get it, they win. Αν οι μαύροι πάρουν το rebound, κερδίζουν. Οι κίτρινοι, αν πάρουν rebound και βάλουν καλάθι, κερδίζουν αυτοί. Oh, they got it. 9-8. They got to get a 9-8. score. Τώρα πρέπει να βάλουν καλάθι για να κερδίσουν. Oh, game. Goal won. So goal came back and won it because of Άρα οι offensive κίτρινοι rebound. κάναν So you comeback give και everybody a κερδίσανε. chance. You can always come back no matter what. Άρα Offensively. έχουν την And ευκαιρία that's what you want them. You want them to think, η επιθετική if I get ομάδα this να offensive επιστρέψει rebound, στο I can παιχνίδι still win ακόμα the και game. με μειονέκτημα και να κερδίσει Now, the next time you got στους 3, παίκτες, and να we call κρατάνε this το προβάδισμα, rotation blockout. όπως πρέπει να γίνει και στο Rotation. τέλος των Because sometimes παιχνιδιών. in a game, you have to rotate and help your guy and then block out a bigger guy. Η επόμενη So άσκηση now, που we're gonna have διδάσκουμε point είναι guards up top. περιστροφή και blackout. Πολλές φορές όταν γίνονται περιστροφές θα δημιουργηθούν mismatch και κάποιος κοντός θα πρέπει να κάνει blackout σε κάποιον ψηλό. Και βάζουμε τώρα τους ψηλούς μας χαμηλά. Right inside the arc, right there. Μέσα από τη γραμμή του. Out a little further. So now, this is rotation blockout. I'm going to shoot it. Κάνουμε περιστροφή και blackout. You got him. You got him. Rotate. Rotation. Κάνουμε περιστροφή. And each group's got to go twice, so I'm going to shoot it twice with these same guys. Και κάθε group κάνει την άσκηση 2 φορές. Too close. Keep going, right there. Right on the 3. Scoot back, right on the 3. Now, cheat that way. To help, yes. Cheat up. Right there. There you go, all right? So now,
don't let them get it. 1 point defense. 1 point defense, 2 point offense, and then Ένα you can πόντο η score. άμυνα, 2 πόντοι η επίθεση. Here it goes. Και 2 στο καλάθι. 1. 1. Stay. Μείνετε. Άλλη μια φορά. Now, going that way. Same thing, okay? Το ίδιο. Go. Δικό μου λάθος. Here it goes. Oh, score it. Play, keep playing. Good. Now that's 2 and 4, so 4-1, new group. 4-1 οι μαύροι. And I didn't call foul because I want him to play through that. Δεν No κάλεσα foul. φάουλ, You get γιατί offensive θέλω rebound. να παίξουμε. Power. Αν πάρεις επιθετικό Good job. rebound, Score it βάλει το on. καλάθι δυνατά New και με group. φάουλ. Now, black on the inside. Black inside. Goes out. Now, scoot up. Scoot that way. Go. Right there. You better scoot over here. That's a long run, right? So now, you got him, okay? Here it goes. Go. 42. 4-2. Stay. 42. Go. 62. Score. 6-2. Bad shot. Right? Open. Throw him the ball. Let's go. New group. First group. 6-2 now. Let's get black inside. Now, you're going that way. You're coming up now. So we change it the next time. So now they got to go Αλλάζουμε block τώρα out την somebody περιστροφή. different. Πάμε προς τα αριστερά, έτσι ώστε Gotta να go twice. κάνουν box Okay. out σε διαφορετικό Gotta go twice. παίχτη. Go. Gotta go twice. Let's go. Good. 6-3. 6-3. Sometimes it's hard to miss when you can shoot like me. It's hard to miss. Καμιά φορά είναι Sometimes it just goes δύσκολο in automatic. να χάσεις σουτ, Automatic. άμα σουτάρεις σαν και εμένα. Here it Καμιά goes. φορά το βάζω αυτόματα. Good. Oh, my ball, get it. Little things. Now we made them rotate. Now we're going to make them stay with their own man. Stay with your man. Τώρα Now 3 three εναντίον again. 3 Line up the και same μένεις με way. τον παίχτη σου. Same way, same lineup. Χωρίς Gold's περιστροφή. on the inside. Gold's inside first. Now, ball's over here, you're going to be over. Ball's right here, there. Now you got to block out your own man. Same rules. Come on, Black. We need to win. Let's go. Let's get a win. Same thing. Now you Οι got ίδιοι him. κανόνες. You got him. Πρέπει να κάνεις block Offense out can στον score. παίχτη Let's σου go. τώρα. Πάμε. Out. Yeah. Go. Good. One. Nice shot. Dimitri. Here it goes. Good. Next group. 2-0. 2-0. Go. 2-0. And it creates toughness. We want them to be tough. Και τους Tough. κάνουμε You σκληρούς got him? με τις ασκήσεις block out τους παίχτες μας. Right there. Good. Here it goes. Good rebound. Good rebound. Καλό rebound. 3-0. 3-0. Come on, Black. 3-0 Get a νικητή. rebound, Black. Πάρτε rebound, μαύρη. Nothing. Got to go again. Out of bounds. Πάμε πάλι. Μπάλα βγήκε out.
Nope. Good. Good. 2. That's 2. Play. Good. So what is that? 2 offensive rebounds and a bucket, 6. 6 για τους μαύρους. 6-3. 6-3. Good job, Black. Make them run, Black. Καλή δουλειά, μαύροι. Κάντε τους να τρέξουν. 6-4. 6-4. 6-4. Come on, Black. 6-4. Πάμε, μαύροι. Good hustle. Good. Καλή προσπάθεια, μπράβο. Αυτό θέλετε, να τους μάθετε να παίζουν δυνατά. 6-4. Είμαι πολύ καλός σουτέρ. Good. 7-4. New group. New group. Come on, Black. 6-5. Is that right? 6-4. 6-5. 6-5. 6-5 οι μαύροι. What is it? 7, 6-6? 6-6. All right. 6 όλα. Come on. Sorry, guys. Sorry. Με συγχωρείτε. Sorry. Here it goes. Oh, foul. So when they foul like that bad, you give them a point. You can't hold like αν γίνεται that. κακό φάουλ, δίνετε So what's πόντο. the score? Yeah, it counts as a holding foul. 1 point. Who? No, not 2. Yeah, he held. 6-7 on Black. All right, let's go. New group. 7-6 οι μαύροι. Με τον πόντο που πήραν από το αμυντικό φάουλ. Το So κράτημα. Black's up 1. Black's up. Come on, Black. Come on, Black. Black's up 1. Οι μαύροι κερδίζουν, είναι ένα μπροστά. Oh, go, play! It's 9. Is that right? 9-6. 9-6. Air balls count. 9-6. Come on, Black. Come on, Black. 9-6. 9-8. 9-7. Let's go. New group. 9-7. 9-7. Οι μαύροι. Go. Oh, no. Disqualification. Let's go. Doesn't count. Both of them tried to hit it. Αυτό δεν μετράει. Still. Αυτό που μπήκανε Let's go. Come αποβολή. on, Black. Θα πάμε σε 4 παίχτες Bigger guys in the corner. και αυτή η άσκηση Boom, είναι down. από In that corner. το Πανεπιστήμιο της North Carolina, του Dean Smith. Guard, yes. Now, gold inside. Go, 4. Get out. Now, outside the 3 now. Everybody outside the 3. You guys are in. Just like this. Circle. Go. No, go like this. Come on, go. This way. Circle. Circle. Οι κίτρινοι τρέχουν σε κύκλο. So now, they don't know who they're going to block out Δεν now. ξέρουν ποιο θα κάνουν, Keep going. σε ποιον θα κάνουν box out. They don't know who they're going to block out. When Δεν I ξέρουν. shoot it, Μόλις you gotta κάνουν go get shoot, somebody. You guys πρέπει να gotta πάτε rebound. στον πλησιότερο παίχτη να κάνετε Hey, you block might out not be him, might be και στο him, might shoot be οι him. μαύροι πρέπει να Outside πάνε the για three. επιθετικό rebound Outside, αμέσως. scoot back. Οι Outside. μαύροι έξω από το τρίποντο. Outside. So I'm gonna say go. You Άρα, run, μόλις and then σας I πω shoot, then you gotta go block out. πάμε, αρχίστε το τρέξιμο. Οι ίδιοι κανόνες όσον αφορά το σκορ. You got some crazy dudes that you don't want in there. They're crazy. They'll just go hit heads with somebody. You might want to sit them out. If you got really crazy dudes. But this is a fun drill for them. Άμα έχετε and they usually κάνα like τρελό running. παίχτη, ο οποίος τρέχει ανεξέλεκτα και μπορεί να τραυματίσει κανέναν, να τον βγάλετε από την άσκηση. Αλλά Play. διαφορετικά είναι καλή άσκηση Offensive για το rebound, play rebound. basketball. Play.
Offensive rebound again. That's 4. 4 για τους μαύρους. Now they got 4 off 2 offensive rebounds. We've just been working on rebounding this whole time and nobody blocked out. Nobody blocked out. Τόση ώρα δουλεύαμε box out και κανένας δεν έκανε block out. Άρα αν δω ότι κανένας δεν κάνει block out, τώρα κανονικά όλοι πρέπει να τρέξουν. Πάνε, λοιπόν, τρέχουν 1 λεπτό 17 φορές να κουμπίσουν τις πλάγιες γραμμές πάνω κάτω και μετά θα το θυμούνται όλοι ότι πρέπει να κάνουν blackout. 6 πόντι για τους μαύρους. Change 6-0 black. 6-0. You gotta run to the guy. 6-0 για τους μαύρους. Πρέπει να τρέξετε στον επιθετικό παίχτη και να κάνετε box out. Κάποιος πρέπει να μείνει από τους κίτρινους γιατί δεν έχουμε αρκετούς. Οι μαύροι μέσα τώρα. Και οι κίτρινοι έξω. 6-0 για τους μαύρους. Now, guys, the key is when you're running, you're looking. And if you're right here, you guys got to talk, communicate. You got to say who you got. That's what that group didn't do. Πρέπει να μιλήσετε ποιο παίχτη μαρκάρετε. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν έκανε πριν η κίτρινη ομάδα. Πάμε. Shot. 2. 4. 4. 6 όλα. Ξανά. Είναι σαν επιθετική άσκηση. Γιατί θέλουμε να είναι καλή η ομάδα στο επιθετικό rebound, αλλά πρέπει να γίνει block out. Τώρα δεν έγινε block out. 2 παίχτες πήγανε σε έναν. Πρέπει να μιλήσετε. Αυτό ήταν τυχερό. 7-6 μαύροι. Αλλάξτε. Η κίτρινη μέσα. Black is winning. 7-6 κερδίζουν οι μαύροι. Shot. 7 up. 7 όλα. Τώρα μιλήσατε και αυτή ήταν η καλύτερη άμυνα που βγάλαμε. Όλοι μιλήσαν και όλοι κάναν box out. 7 όλα. Πάμε. 8-7 οι μαύροι. Let's go. New group. 7-6. Offensive rebound, right? Who's winning? Gold? What's the score? 8-7 now, right? 8-7. Oh, that's right. Offensive rebound, 9-7. 9-7. Come on. If black gets it, they win. Black gets it, they win. Go. Αν οι μαύροι πάρουν το rebound, κερδίσουν. 9-7 black. Go. Oh. Sorry. Με συγχωρείτε. Go. Go. 9 up. 9 όλα. Κερδίσανε οι κίτρινοι. Good job. We're doing all these drills and they're fun and they like them because they're competitive. But you also got to make them run so they play harder. Get back out. 4s again. 4. Κάνουμε αυτές τις ασκήσεις γιατί αρέσουν στους παίχτες και είναι και ανταγωνιστικές, αλλά πρέπει να τους να είστε σίγουροι ότι θα πάνε δυνατά.
You there? You on that block? Αυτή η άσκηση την καλούμε από το βορρά στο νότο, όπως είπε χαρακτηριστικά. Now, you're going north, he's going south. He's going up, you're going down. Up, Εσύ, down. αυτός πάει πάνω, εσύ πας κάτω. Same drill. You got to talk inside. Which way you ίδια- going? He's going that way, you got to come inside. Ίδια άσκηση. He's got to go out, you're coming inside. So again, another way, but we're trying to teach them to block out different angles on the floor, different people from different positions. All the little bitty small things that win games. Απλά τους διδάσκουμε να κάνουν Two block out offensive, one D. σε διαφορετικές γωνίες, διαφορετικούς παίχτες Hey, no, don't count. και Run in να there. μιμηθούμε δύσκολες συνθήκες αγωνιστικές. Πήγαινε για επιθετικό rebound, δεν θες να κερδίσεις. Αυτός καθόταν και κοίταγε. Good. That's one. Stay. Gotta go twice. Gotta go twice. 2 φορές κάθε ομάδα πρέπει να πάει στην άμυνα. Ah, good. Inbounds. Let's go. Switch. Blacks inside. New group. Blacks inside. Μαύρη μέσα. Go. You guys know what you're doing? All right. Ξέρετε τι κάνετε. All right. Go. Nothing. Out of bounds. And your assistant coaches can help you. Οι βοηθοί προπονητές μπορούν να σας I think βοηθήσουν, Dimitri fouled over there. γιατί πιστεύω ότι εκεί έγινε φάουλ. Πρέπει να έχετε βοηθό στην baseline, ο οποίος να καλεί τα φάουλ. Να σας βοηθήσει. Σε έπιασε αυτός. Grab your shirt. Σου έπιασε φανέλα. Okay. Here it goes. Go. Ωραία. Oh, play. Παίξτε. Two. There it 2. goes. One more. Still. What's the score? Coach, help me. 4-1 for gold. 4-1 κίτρινη. Go. You play it good. Good. Good fight. Καλή μάχη. 4-2 switch. 4-2. Good fight. Αλλάξτε εδώ. That's a good fight right there. Both of them trying έγινε to καλή get μάχη it. και Who από τους wants δύο. some more? Και την πήρε αυτός που την ήθελε περισσότερο. Black is in. Nah, that's right. Gold's inside now. Gold's inside. You ready? Go. Play. Good move. Καλή Let's score, κίνηση. coach. 6-4 black. Come on, stay in. Same way. Stay in. 6-4 μαύρη. You gotta block out. You gotta block out. Πρέπει να κάνεις block out. Eight-4 black. Score. 8-4. 8-4 switch. Αλλάξτε. 8-4 black. 8-4 μαύρη. Got to get offensive rebounds. Go 8-4. Κίτρινοι They get πρέπει να two πάρουν they επιθετικό get these two rebound. defensive rebounds. Black wins. Go. 8-6. Got to get 8-6. score. Play. He got fouled. Έγινε φάουλ. He got fouled. Sometimes when they get fouled like that, we'll just give offense. Give them the ball, offense. We'll give them the ball, stop. Αν γίνει φάουλ έτσι, θα τους δώσουμε την μπάλα για να παίξουν και έχουν κατοχή της μπάλας. Γιατί αυτό ήταν φάουλ που δεν το επέτρεψε να τελειώσει τη φάση με καλάθι. Άρα έχουμε φάουλ στο μπάσιμο, συνεχίζουμε τη φάση δίνοντας τους πάλι την μπάλα. What is it, coach? Is it tied? 8
8-8. Let's go. 8 όλα. Last rip. This one, this side. If they get offensive Αυτή η rebound, they φάση win. θα αποφασίσει ποιος θα κερδίσει. Αν οι κίτρινοι πάρουν επιθετικό rebound, κερδίσανε. Good. 9-8 black, switch. 9-8 οι μαύροι, αλλάξτε. 9-8. If black gets defensive rebound, they win. Nine-8 black, you get it, you win. They gotta get Μαύροι, two άμα to πάρετε win. rebound, κερδίσατε. Οι κίτρινοι πρέπει να πάρουν 2 rebound. Ready? Go! Nothing. Τίποτα. Go! Okay. Here it goes. Sorry guys, I'm gonna miss this time. Με συγχωρείτε, τώρα θα το χάσω αυτή τη φορά. So, hey, 9 up. 9 up. This is for everything. 9 όλα. Hey, let's go. Clap it up over here. Clap it up over Χειροκροτήστε here. τους Next rebound συμπαίκτες wins. σας. Τώρα το επόμενο Whoever wins, rebound next κερδίζει. rebound. Hey, good. Now the next thing. Now we've gotten to 5. And you got multiple drills to help you work on rebounding and teaching. Τώρα The πάμε next one, στα 5 we άτομα. incorporate full court now. We call this war rebound because all 5 are on. War rebound. Αυτό το All λέμε five, get in. πόλεμο rebound. All 5 are in. Και Since αυτή η goal one, άσκηση gold's on the inside θέλουμε να first. την κάνουμε σε όλο το Gold's γήπεδο. on the inside. Black's on the outside. Gotta have the point up here. Point's gotta be here. I want the bigs in the corners. Point guard Είναι right στις here. γωνίες, ο άσος στην κορυφή. Wing. Outside the 3. Now, what this drill is, you get 1 point for a defensive rebound. Τώρα, So, ένας if πόντος για goal αμυντικό gets the rebound. rebound, Αν οι that's κίτρινοι 1 πάρουν το point. rebound, They get the transition. παίρνουν ένα πόντο και πάνε They get the transition. για ευθυνδιασμό. So, you get the rebound. Πήρε το Push. rebound, Now, ευθυνδιασμός. every rebound counts in this drill. Κάθε So if rebound they get μετράει the σε αυτή την rebound άσκηση. and they push Και and τρέχουν. they shoot it and miss, but they get it back. Σουτάρουν, That's παίρνουν 2 points on παίρνουν offensive το rebound. επιθετικό rebound. Then they hit a 2 3. πόντους. That's 3 more. So they just got 6 points Βάζουν on one τρίποντο. possession. But Παίρνουν άλλους 3 if πόντους. they, if Άρα the αμυντικό black και ones επιθετικό against an rebound offensive και rebound, τρίποντο this one, σε they μια, get 2 and they get to play and σε, we δύο, get to stay here. σε μια φάση And they έχουν just πάρει flip-flop. ας πούμε 6 πόντους. Everybody understand? If you Καταλάβαμε. get it, if black gets it, Αν οι μαύροι πάρουν την μπάλα, παίζουν κανονικά if να black βάλουν gets καλάθι. it, and whether they make or miss, they switch. So you guys got to get the rebound to go that way. All right? And then you can teach all the transition defensive stuff we worked on in the Και past. βάζουμε So, who's back? και τις επιστροφές. When the shot goes up, Όταν γίνει σουτ, ποιοι you επιστρέφουν. got to say, back. Εσύ, I'm back. εσύ πρέπει να Somebody's πας got to πίσω. pick up the ball. Και Down κάποιος there, πρέπει να guard the μαρκάρει την yard. μπάλα Nobody inside the yard. και όλοι μέσα στη All ρακέτα. right? You guys ready? Είστε έτοιμοι. Push. That's 1. Play. Good pass. That's 3. Coach, help me keep score. Help me keep score. That's 3. Κότσο, παρακαλώ, βοήθησε με να κρατάω το σκορ. Blacks inside. Good play. 3 Good πόντους pass. έχουμε εδώ για τους κίτρινους. Now, if you get a rebound, that's 1. If they get it, it's 2, and they get to play. All right? Now, you got to get back. We don't want all 5. Somebody's got to get back. All right? Δεν θέλουμε όλους να πάνε στα rebound, κάποιος πρέπει να γυρίσει πίσω. 1. Οπότε ο άσος μας πρέπει να γυρίσει πίσω και να μην συμμετέχει στο rebound. Το επιθετικό. Offensive rebound. That's Επιθετικό 3. rebound.
Turnover. And turnover is negative. No turnovers here. So what we do, we take a point away when they throw the ball away. Αν γίνει λάθος, αφαιρούμε ένα Take πόντο. a point away when they take the ball away. We can't have that turnover. Δεν μπορούμε να έχουμε αυτό Can't το have that λάθος. turnover. Μείον 1 στα λάθη. They got offensive rebound. We didn't block out, right? Coach, we took a point away for the turnover. -1 for the turnover. Μείον 1 για το λάθος. 3-2, right? 3-2. All right. So now, we're going. Now on this one, we want to go to 20. We want to go to 20 on this. You can really build up some points. So we're going to 20. Okay, 20 points. Παίζουμε 20 Here it πόντους. goes. Good rebound. Great pass. One. They got one. They got one for the defensive rebound. Ένα για το αμυντικό rebound. 4-3. 4-3. 4-3. Blacks inside. Μαύρη Come on, μέσα. we need some shot Μαύρη makers άμυνα. out here. Θέλουμε κάποιους να βάλουν σουτ. 4-3. 4-3. Play, yeah, offensive rebound. Play. Παίχτε. Stay, stop. Offensive rebound. Turn it over. What? 6-4 yellow. 6-4 κίτρινη. You guys on the inside now. Inside. They lost their turn. They give up offensive rebound. Η κίτρινη άμυνα τώρα. Shot. Turnover. -1. Λάθος, μείον 1. -1. 6-4 still. Gotta 6-4. take care of the ball. Take care of the ball. No turnovers. Μην κάνετε λάθη. 6-4. You can sub in too, coach. 6-4 και Sub in when you want. coach μπορείς να κάνεις αλλαγές όποτε θέλεις. 6-4 who? Gold? 6-4 gold? 6-4 κίτρινη. Here it goes. Come on. Air ball. Got two. Got 2 offensive rebounds. Δύο επιθετικά rebound. Good play. Good play. Καλή So πάση. that's 6, huh? 12-4? 12-4, let's go, switch it up. 12-14. Come on, Blythe. Αλλάξτε. That's a good possession. Now, they didn't block out. Τώρα δεν κάναμε box out. They didn't block out. Come on. Come on, Gold. Block him out. 12-4 Gold. 12-4 Gold. 12-14 κίτρινη. There you go. Go! Go! $13-4. Let's go! 13-4. Good 15-4. offense. Come on, Black. You guys got to compete better than that. You got to compete better than that, Black. Μαύρη πρέπει να παίξετε πιο καλά. Black. Black's inside. Black's inside. Η μαύρη άμυνα. Shot. Good. Turnover. 15-4. 15-4. 15-4. Come on. No turnovers. Όχι λάθη. No turnovers. No turnovers. Shot.
Nothing. Got to get it in bounds. Shot. Good. Offensive rebound. Θετικό rebound. Good move. Good move. Καλή κίνηση. 15-8. 15-8. Switch it up. Turn it over. Good. Blacks inside. Good Μαύρη move. άμυνα. 15-8. Good. 15-8 η κίτρινη. Shot. Go. Push it. What? 16-9. 16-9. Come on, let's go. Get to 20. Come on, go. Goes inside. 16-9. Shot. Good. Good. Now, all these drills, they're hard drills. Those guys are tired. Όλες αυτές οι ασκήσεις είναι δύσκολες ασκήσεις και τα παιδιά κουραστήκαν πολύ και κάτι παραπάνω από μία ώρα κάναμε όλες αυτές τις ασκήσεις με πολλές επαφές και αυτές τις ασκήσεις τις κάνουμε φυσικά προοδευτικά, όχι σε όλη την προπόνηση, όλες αυτές τις ασκήσεις. Αλλά όταν τους βάζετε να τρέχουν με ποινές και με σκορ, τότε τους κάνετε να παίξουν ανταγωνιστικά και να δίνοντας έμφαση στο block out και στο επιθετικό rebound. Μία άσκηση κάθε μέρα. Ξεκινώντας από το 1-1 και πηγαίνοντας στο 5-5 και με σκληρή τιμωρία στην ήττα, τότε τους υποχρεώνεται να παίξουν σκληρά, να παίξουν δυνατά και καταλαβαίνουν πόσο σημαντικό είναι το rebound. If we just get that one rebound in Game 6 in 2013, we got a dynasty. They got six of them. Οι Spurs είπανε ότι αν την περασμένη χρονιά παίρνανε το rebound στη τελευταία φάση του αγώνα, θα είχαν μια δυναστεία.